Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Salam Pramuka. Salam Pramuka. Perkenalkan, nama saya Siti Firandula Diana. Saya berasal dari SMK Nurul Huda Losari. Hari ini kita latihan pramuka. Latihan pramuka kita sekarang ada di alam. Bisa teman-teman lihat sendiri. Sekarang kita ada di tengah-tengah hutan ya. Ini ada banyak teman-teman. Hari ini saya akan memperkenalkan bushcraft. Apa itu bushcraft? Nanti akan kita bahas. Di depan. Model bushcraft adalah tenda yang dibuat dari flyset untuk para pendaki yang akan bermalam di tengah hutan. Tenda ini bermuatan untuk 1 orang saja. Terima kasih telah mengikuti latihan kami di SMK Nurul Huda Losari, Ambalan Syarif Hidayatullah dan Dewi Pangkuwati. Seperti in action. Mengucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pramuka.